Kukubuja edisi hapang khogoi sebuk tlangi tongkha. Abono nogi joto sikla rok belai ke khorok ketengi tongplawi tonglaikya. Tubungno okko koboi ongui tongkha hingke thinango teibo jora tongkho. Obo sugyako jora tebo tongkho. O jorao sing belai ke khotornai belai ke wanama singsa chini samungni bwthai mannai. Nainaji norok o mangpili rokno. Boot nana purke tiprasa thancha ge boot na bai paimin ya golo tamo chakri rinani sebok nanani rinani apurke tiprasa thancha korei neta rongni siming wati bai tong sinai tiprasa rok hakin thesinai dofa thancha biko nong thancha nong ni bohok na thancha bohok. Hello jotno no lamche goina hai Facebook page of follow khaiton de tinini video ngake sangole dino sini team ni phajing tai sarai sarake video update khair jak tini phungo tawuk je kok sana nai meni ngake je 120 jona je tabuk chakiri manai baksan ke ba joining letter man da ke hino baksan ke ba join khai tong ke ni sang khana ka khana mani already janta mo tong boot nana purke tiprasa thancha ge boot na bai paimin ya golo tamo chakiri rinani je kono sebok nanani rinani apurke tiprasa thancha korei sengtam ni bagele boot rba sini borok kabangma begar tong takoni biepa sorgo samung khai tong waru khiri tong sini tiprasa tamni bagele edisi hapango sengro no boot khai pas khai roka ba kuban ada seta kai nyati khana ai yani samung kaham on bagai boot da khai re kahne buagra ni makhano nai se tiprasa lo korok boot khai pas khai ro ke oro je tabo komo jodi se kubui hingka ke monthly tu nungnai nungman poreo je omti hai khanyai gadar manja khake eram ke turul khain hai je eram ke turul khaini bono bini photo na social media wo nin babun nong chakri damo joto tiprasa boot khai ro hormani yamo folsi abono nang bakini ni family jati kustino nang bake khogoi chakri na nai ri khaba je photo sono to mona kong sai rong song to jagabo tam sana boro o 8 9 pass sung ke ba 8 9 pass ro 7 pass ro ke ba gari kai chosma thubui chakri na kha na interview ro kha na tam ro kha na social media te chaklai kya chakri job apply amti khanya nai hunai 2024 bahino paper gama abong kha pro bahino question paper leak khabani pore chakri purbo rang bai abong kha tiprasa ro khorang tisana nango buijana nango ning ekasang nepali hai protest khanya nangani bujidi neta rongni siming wati bai tong sinai tiprasa ro khakin thesinai dofa thancha biko nong thancha nong ni bohok na thancha bohok asono nang kaisi ya nogi tomon no masa ba kaisi trini belai tong malia je tabok sang kebano ko parara ba raisa nai tong baksa khasing soisa nai tong pora lekha ganamung joto bakini jini family ne siming kaham boot nana purke tiprasa thancha ge boot na bai paimin ya golo tamo chakri rinani je kono sebok nanani rinani apurke tiprasa thancha korei